Babu al-istisna'i. Ini ialah suatu bab pada nak menyata akan istisna. Ha, gapo dio istisna? Istisna ni kalu kito kiro pado loghatnyo, pado bahaso, ha, cakap penyo nak menyepok ataupun nak mengkeluarkan satu perkaro daripada tempat itu, daripada keadaan itu, makna tu mengkeluar ataupun nak menyepok. Ha, tu makna kato istisna, boh makna lu. Ha, pah tu wi pehe. Babul istisna, ai haza babun aqadahul musannifu fi bayanil istisna. Ini suatu bab yang membuat akan dia oleh musannif pada nak menyata akan istisna. Apa istisna bahasa Melayu? Yakni nak menyepok ataupun nak mengkeluar akan satu perkara daripada satu perkara sakni. Ataupun kalu kito boh makna kito nak masalah caro dale nahu ni, makna nak menyepok dan nak mengkeluar akan mustasna tubik daripada mustasna minhu. Ha, tu makna pada hok di sini. Ha, asalnyo istisna ni makna nak menyepok. Misalnyo kito wak tubikkan, ha, di dale berah tu kito wak tubikkan hato, ha, tu ore panggil berah. Misalnyo kito pah dah kito irik kan, irik-irik gi boh dale rumoh padi. Ha, gi boh rumoh padi, lepah tu kito gi irik. Lepah irik tu gi masuk dale enjing. Lepah pado enjing tu kito wak tubik berah tu dale guni, kito mai tapi, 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 mako ado hato. Mako hato tu kito wak tubik daripado berah tu ore panggil mengeluarkan hato daripado berah tu ore panggil istisna, mengeluarkan, menyepokkan. Adapun murad dengan istisna di sini, yakni kita menyepok dan mengkeluar akan mustasna tubik daripada mustasna minhu. Boh makna Jawi tu. Ha, tu makna istisna, yakni kita menyepok akan mustasna dan kita mengkeluarkan mustasna daripada golongan mustasna minhu. Ha, tengok. Dia kata babul istisna wa hurufu al-istisna'i, dan bermula segala huruf-huruf istisna. Huruf kita nak buat menyepok, adat-adat dan pekakah-pekakah, alat-alat untuk kita nak buat menyepok di dale ilmu nahu ni. Ha, di dale masalah kelimoh Arab ni, huruf-huruf hok yang kita nak menyepok, sebab ia takbir dengan huruf, ia tak takbir dengan ahruf al-istisna. Ha, ia takbir dengan huruful istisna, yakni jamak taksir hok kathrah. Nah, huruf jamak daripada harfun. Tak molek. Huruf jamak daripada harfun, yakni musannif kita ibarat, musannif kita tutur, musannif kita kata dengan jamak taksir kasrah. Kemudian wa hurufu lil istisna, huruf tu mudhaf, al istisna mudhafun ilaih. Ha, jadi salah idafat dan lil madlul ataupun kita pakai idafat lil bayan. Wa hurufu al istisna ataupun kita kata wa hurufun dallatun alal istisna'i. Boleh juga. Ataupun kita pakai idafat sini, idafat lil bayan. Wa hurufun allati hiya, apa? Allati sababuha al istisna. Kita pakai idafat dal lil madlul pun tak apa, ataupun kita pakai idafat sabab kepada musabab. Oh, itu. Wa huruful istisna, ay wa hurufun allati sababuha al-istisna'u. Huruf yang ia sebabnya, sebab huruf ni al-istisna, yakni nak menyepok dan nak mengkeluar akan jenis mustasna daripada mustasna minhu. Huruf tu mubtada. Samaniyatun, ialah ada lape. Ha, dah khabar, khabar. Ialah ada lape. Huruf istisna tu ada lape. Mano kato lape, mano kato huruf istisna, ada istisna. Wa hiya, dan ia huruful istisna. Jangan duk nera weh. Dan ia huruf istisna ataupun samaniyatun sakni. Illa, yang pertamo kena ada istisna, kena kepada illa. Illa ni dikatakan harfun, dikatakan satu haraf, satu huruf daripada huruf-huruf istisna. Dan illa ni juga dikatakan ai ummul bab, yakni dikatakan ibu dan pokok bagi bab istisna. Deh. Wa ghairu, yang kedua kena kepada ghairu. Ngapa molek ghairu? Ha, ada istisna yang kedua ghairu. Ha, haraf juga ni, haraf istisna juga. Wa siwan, yang tiga siwan. Wa suwan, yang keempat suwan. Wa sawaun, ha, siwan, suwan, sawa ni tiga loghat. Jadi lima. Maka itu daripada adat-adat dan pekakah-pekakah untuk kita buat menyepok. Ha, lima. Wa khala wa ada wa hasya. dan khala dan ada dan hasya. Hok ni ore panggil duk khilaf. Kato setengoh dio tu huruf. Ha, kato setengoh dio tu fi'il. Ha, sebab tulah musannif kito gi ibarat denge kato hurufu al-istisna. Musannif kito tak gi ibarat denge kato, gapo dio? Tak ibarat denge kato af'alul istisna ataupun asmaul istisna. Kenapo musannif gi pilih ataupun gi ambil di ibarat dan tutur denge huruful istisna? Yakni boh sini. Kenapo buleh musannif ibarat denge huruf? Boh ke sini khilaf ni, khala, ada, hasya, kato setengoh dio tu fi'il madi, kato setengoh dio tu haraf jar. Tapi kenapo musannif kito gi ibarat denge kato huruful istisna? Yakni di atah jale kebanyoke daripado adat-adat istisna ialah keno ke huruf. Wak itu. Boh dulu, boh dulu dah. Ha, kenapo buleh musannif ibarat denge huruf al-istisna? Yakni di atah jale kebanyoke, jale aghlabiyah, jale ghalib kebanyoke, adat-adat istisna itu daripado huruf-huruf. Adopun kato setengoh fi'il, hok tu buke di atah aghlabiyah. Itu di atah jare-jare. Ha, tu dio. Wa khala wa ada wa hasya. Ha, tengok. Fal mustasna bi illa. Ha, tu kito pakai fa fasihah. Jawab soal muqaddam. Jadi seolah ore tanyo musannif. Ha, sungguh kato adat istisna tu lape: illa, ghairu, siwan, suwan, sawaun, khala, ada, hasya, lape. Kemudie hok lape ni illa tu lagu mano musannif? Masalah kalu kito istisna denge illa, buat mustasna nge lafaz illa, lagu mano hukum dio, lagu mano mustasna keno nasab ke keno rofok, keno jar musannif? Ha, gitu. Wah, itu. Fa tu ore panggil faul fasihah, jawabun an su'alin muqaddarin. Nok jawab daripado persoale ore tanyo. Ha, seolah takdir kale gano takdir, ha. Idza aradta ma'rifata dzalika, ataupun iza aradta tawdiha dzalika, atau wak weh. Damping tolong. Apabila engkau menghendaki nak mengetahui, ha, demikian itu, demikian mana? Kullin wa kullin minha, akan tiap-tiap satu daripada demikian itu. Iza aradta ma'rifata dzalika kullin minha, ha, apabila engkau hendak mengetahui akan tiap-tiap demikian itu, demikian mana? Apabila engkau nak mengetahui demikian itu, demikian mana? Kullin minha, akan tiap-tiap daripada satunyo, satu daripada hurufi al-istisna. Apabila engkau nak tahu, musannif kata, fa aqulu laka, maka aku nak katalah bagi engkau pada menjawab, tak nak? Al-mustathna bi illa. Bermula lafaz. Murad dengan kata mausuf bagi al-mustasna ialah kena ke lafaz lah. Ha, jadi al-mustasna tu alif lam, ketika tu alif lam mausuf. Dengan sebab ia masuk pada wasaf. Mana wasaf? Lafaz mustasna tu isim maf'ul daripada istasna, yastasni, istisna'an, fahuwa mustasnin, wa zaka mustasnan. Ha, isim maf'ul wasaf tu. Alif lam yang ada pada al-mustasna, alif lam tu dikatakan alif lam mausul. Nah, maka wasaf yang takdir nah. Fal mustasna, fal lafzul mustasna, maka bermula lafaz yang dibuat keluar akan dia, yang dibuat sepok akan dia. Ha, disepok dan dikeluar bi illa, ai bil adati allati hiya illa. Dengan adat, dengan perkaka, dengan alat, allati hiya illa, yang ia adat istisna kena pada illa. Jadi ba pada bi illa kita pakai ba apa? Ba lil alah. Bukan khabar lagi. Al-mustasna tu mubtada. Ha, al-mustasna tu mubtada. Ba tu orang panggil jar majrur, orang panggil takluk pada al-mustasna. Tapi ba ketika ni orang panggil ba lil alah. Makna lil alah. Ha, makna khabar yunsabu belakang. Maka bermula lafaz yang diistisna, yang dibuat sepok akan dia, yang dibuat keluar dengan adat, ialah kena kepada illa, adat istisna tu kepada illa. Yunsabu, ha, khabar. Nescaya gapo? Yunsabu, ialah dinasab akan dia, akan al-mustasna. Ha, keno nasab weh, mustasna ngan illa. Jadi lafaz yang jatuh selepah pada illa, ore panggil lafaz mustasna. Lafaz yang dibuat sepok, dibuat keluar dengan illa, mako dio tu keno nasab. Kato yunsabu, ha, takdir. Ai wujuban. Nasab iyo tu sebagai nasab wajib. Ha, wajib pado loghat nahu. Wajib pado kaedah nahu wajib. Wajib sini buke wajib syarak. Yakni wajib pado kaedah nahu kato wajib keno nasab lafaz jatuh selepah pado illa nang kito tani. Ha, tengok. Kito katonyo qamal qaum, ha, tengok. Nah, qamal, kito misal pakoh-pakoh. Qamal qaumu. Hok kito duk caro, ha, tengok. Illa, ha, illa ni ore panggil adat istisna. Zaidan. Ha, tu ore Zaidan tu panggil apo? Ha, ni illa ni ore panggil adatu al-istisna. Illa ni ore panggil adat istisna, alat untuk buat keluar, buat menyepok suatu isim keluar daripado mustasna minhu. Zaidan ni ore panggil apo? Mustasnan. Apo mustasnan? Lafaz yang dibuat sepok, dibuat keluar dio. Asal iyo masuk dale jumlah jenih qaumi. Ha, iyo masuk dale jenih qaumu. Qamal qaumu, telah berdiri oleh kaum. Jadi perase-perase kato Zaid pun berdiri sebab Zaid tu setengoh daripado kaum. Separuh pado kaum. Mako kito nok sepok kato Zaid tak berdiri, kito wak ri dengan adat istisna, kakah istisna ialah illa. Mako wak ri illa Zaidan. Mako Zaidan tubik selalu daripado al-qaum dengan sebab diistisna dengan illa. Kama dio duk bahahnyo lafaz Zaidan tu baco nasab ko baco rafak? Jawab kato keno wajib baco nasab. Dio tu setengoh daripado al-mansubati. Setengoh daripado isim-isim ternasab. Pehe dok? Ha, dio setengoh pado isim nasab, isim rafak weh. Ha, nasab tengok. Yunsabu, dinasab akan dio tu, ha, kai. Idza kanal kalamu, apabilo adolah kalam itu tamman, kale tu kale tam. Ha, apabilo adolah kalam tu kalam tam, murad ngan tam ketiko ni buke kale sebut mustasna gawa, sebut musnad, musnad ilaih. Murad dengan kale tam ketiko ni hambo, yakni kale yang disebutkan mustasna dan mustasna minhu. Wah, itu. Idza kanal kalamu tamman, hok ni dio panggil kale tam ni, yo lain sikit daripado kale tam pado bab mubtada khabar. Kalu bab mubtada khabar panggil sebut musnad, musnad ilaih, tapi sebut kato kale tam pado bab istisna, yakni kale yang disebut akan mustasna dan mustasna minhu. Wah, itu. Idza kanal kalamu, apabilo adolah kalam saat itu tam. Apo tamman? Yakni kale yang disebut dan diroyak, dicerito dengan mustasna dan mustasna minhu. Deh. Gapo? Salam babo. Maaf. Dah yo katonyo maaf babo, mari lewat sikit yo tu. Aduh, mari lewat sikit, maaf. ขอโทษ, maaf nah babo nah, mace no. Samo-samolah maaf dunio akhirat deh. Mujaban, kale tu kale tam, yakni kalam disebut akan mustasna dan mustasna minhu. Dan kale tu dikatakan mujaban, kale tu kale mujab. Apo makno kale mujab? Yakni kale diisbatkan akan dio. Makno kale yang tidok disebut akan adat nafi. Makno mujab ni ma lam yataqaddam alaihi, ma lam yataqaddam an gapo? Ha, gapo dio kale manfi, kale mujab? Yakni ma lam yataqaddam alaihi nafyun au syibhu. Wah, itu. Gapo kale mujab? Yakni ai mutsbatan. Yakni kale diisbat. Apo murad kale isbat? Ai ma lam yataqaddam alaihi nafyun au syibhuhu. Ha, tengok. Nahwu qamal qaumu illa Zaidan. Ha, tok satu-satu. Jange duk nero lah. Nahwu ai wa zalika al-mustasna bi illa. Dan bermula demikian itu al-mustasna, lafaz yang diistisna akan dia dengan illa saat itu. Nahwu ialah seumpamanya qamal qaumu illa Zaidan. Telah berdirilah oleh kaum illa Zaidan, melainkan Zaid. Ha, tok lu. Yang ni yo kalam. Mano kalam? Qamal qaumu. Kalam ni kalam tam. Apo makno kalam tam? Yakni kalam disebut akan mustasna dan mustasna minhu. Mano al-mustasna minhu? Ha, tok lu tulih. Al-qaumu, tok lu. Al-qaumu dikato mustasna minhu. Illa ada istisna. Zaidan dikatokan mustasna. Ha, ni ore panggil kalam tam. Disebut kalam tam, murad dan diitlak kalam tam pada bab istisna, yakni kalam yang disebut mustasna minhu dan mustasna, ataupun mustasna dan mustasna minhu. Dan di kalam ni jugo ore panggil mujad, diisbat, disabit. Apo disabit? Makno takdok mendului akan kalam oleh harah nafi. Ado harah nafi dok? Takdok, takdok tu. Ma qamal qaum, dok. Kato qamal qaumu. Telah berdiri. Menyabit berdiri bagi kaum. Melainke hok tak berdirinyo, illa Zaidan. Melainke Zaid yang tak berdiri. Ha, mako ketiko ni hok noknyo akhir bawoh. Illa Zaidan. Ha, Zaidan ketiko ni mustasna bi illa. Dan Zaidan ketiko ni minal mansubati. Dio daripado isim-isim hok barih di atas. Isim baco bi patah. Hizbullah. Wa kharajan nasu illa Amran. Dan telah keluarlah oleh manusio. Manusio tubik kapung belako kerano nok semaye istisqa. Tok ime kato esok, lepah kito poso 3 hari, kito tubik gi pade belako fok-fok kito. Pah tu setengoh daripado Zaid tu daripado ahli kapung tu. Nah, tok ime tahu gini nah, sebab uje tak mari lamo doh. Uje tak mari 2, 3, 4 bule, 5 bule, ai kering bih, ai telago pun kering, ai ประปา pun kering bih doh. Fok kito keno semaye istisqa doh, minto menutuk ti huje. Pah tu fok kito keno poso 3 hari, keno bertobat nge Allah, minto ampun nge Allah, sapo dio ado mik bare, sapo hata balik, ado rapah hata balik. Ha, deh, pakak hata balik lah, piyo ado wak silak gapo, wak saloh gapo, hata bare demo, kelik hok rapah demo, ado saloh gapo, bertobat nge Allah, pah esok ni tok ime kito pakak tubik belako lah gi ke pade. Ha, tok ime isytihar di dale masjid. Esok kito pakak tubik belako. Pakak kato lah, kharajan nasu. Keluar manusio semuo ni, mako Zaid tu setengoh pado manusio dale kapung tu. Ha, umah sakni. Illa Amran. Ha, tubik manusio sakni tu daripado kapung gi kepado pade kerano nok semaye istisqa. Illa Amran, melainkenyo. Ha, melainke hok tak keluar. Melainke hok tak tubik daripado kapung. Ha, piyo? Illa Amran, melainkenyo Umar. Mako illa ni ore panggil adat buat menyepok, adat buat keluar, keluar daripado annas. Ha, hok yang tak tubik, yang tak keluar daripado kapung gi ke pade tu sapo dio? Illa Amran, melainkenyo Umar. Ha, mako illa tu, apobilo sebut tu illa Amran, oh, mako ore panggil, neh, ha, tak masuklah Umar ni, Umar tak dok gau, tak dok keluar. Supo ni lah. Kito kato, dakhalat tullab ila saffi. Masuklah oleh pelajar-pelajar kepado saf, kepado bala, kepado kelah. Illa, ha, piyo, mendih lu. Ya dak? Dakhalat tullab ila saffi. Telah masuklah oleh pelajar-pelajar kepado saf, kepado kelah. Semuo pakak masuk, mesti pondok, masuk dale pondok lah. Masuk dale bala belako. Pah tu hok tak masuknyo, illa. Ya. Illa Hamdi saghir. Nah, melainke Medi kecik, Medi halus. Tu ore panggil istisna daripado apo? Daripado mustasna minhu, at-tullab tu ore panggil isim kull, isim umumnyo, kemudie istisnanyo illa sapo dio? Rajulan. Atau illa Amran, illa Zaidan. Dah dah. Tu dio. Pah tu dio kato lagi, ha, lagi, kito gi sikit lagi. Wa in kanal kalamu manfiyan tamman. Ha, tengok ni ataf pado idza kanal kalamu tamman mujaban. Wa in kanal kalamu, dan jiko adolah kalam sakni tu kito kato, dak, manfiyan. Gapo kalam manfi? Yakni kalam buke isbat, ghaira mutsbatin. Makno kalam manfi, ai bi an yataqaddama alaihi nafyun au syibhu. Wak gitu. Gapo kalam manfi? Ai bi an yataqaddama alaihi nafyun au syibhu. Yakni kalam yang sudah terdulu di atasnya oleh nafi ataupun syibih nafi syafawi. Ha, tu makno kalam nafi. Tamman. Apo kalam tam? Yakni kalam yang disebut akan mustasna dan mustasna minhu. Nah, jiko adolah kalam tu kalam nafi dan kalam tu kalam tam, kemudie lagu mano pado mustasna nge illa? Jaza fihi, jawab bagi in. In tu ore panggil adat syarat ataupun in syartiyah, mako dio menjazamkan duo fi'il. Mako jaza tu jawab, ore panggil fi'il jawab syarat. Jaza fihi, nescayo haruslah fihi, padonyo, pado al-mustasna bi illa. Ha, dah. Ha, haruslah padonyo, pado mustasna bi illa saat itu, iza kanal kalamu manfiyan tamman tu. Jaza fihi, nescayo haruslah padonyo, pado al-mustasna bi illa. Iza kanal kalamu manfiyan tamman. Apabilo adolah kalam tu manfi lagi pulo kito kato tam. Al-badalu. Buleh kito nok i'rab yo jadi badal. Seolah kato jadi badal, ai minal mubdali minhu. Buleh kito nok i'rab yo tu jadi badal daripado mubdal minhu. Mano? Qamal qaumu illa Zaidun pun buleh. Wan nasbu alal istisna'i, ataf pado al-badalu. Dan harus oleh kito nok menasab di atah keadaan istisna. Ha, buleh kito nok menasab akan mustasna bi illa dengan gapo dio? Yakni nasab dio di atah keadaan dio jadi istisna. Nah, lepah tu kito tengok lagi kitab besar lah. Masalah i'rab jadi badal dengan i'rab jadi istisna, hok mano arjah, hok mano kuat. Ha, kito tengok lagi kitab besar. Sini kito tok sir wok ri, wok ri pun duk pening yo. Ha, kalu kito wok ri pun jadi duk pening hok mano lebih rajih, mano arjah, mano marjuh. Ha, hok tu gi caro dale kitab besar. Kemudie kato setengohnyo, ialah kuat kito nasab dio di atah istisna. Kato setengoh, dok, kuat kito nasab dio di atah jadi penahu. Ha, kito i'rab dio jadi badal. Tengok. Nahwu qamal qaumu illa Zaidun wa Zaidan. Ha, tengok. Wa zalikal mustasna bi illa iza kanal kalamu manfiyan tamman. Dan bermula demikian itu al-mustasna bi illa iza kanal kalamu manfiyan tamman. Apabila adalah kalam tu kalam manfi lagi pula tam ni, nahwu ialah seumpamanyo ma. Ha, tengok wi ma tu, ma tu ma harah nafi dah tu. Kalam ketiko ni ore tak panggil kalam musbat. Ore tak panggil kalam mujab. Kalam ketiko ni panggil kalam manfi. Sebab apo panggil kalam manfi? Sebab didului pado kalam dengan harah nafi. Mano harah nafi? Ma tu lah. Pehe molek? Sebab apo panggil kalam harah nafi, ore panggil kalam nafi? Sebab kalam ini didului di atah musnad, musnad ilaih dengan harah nafi ma. Ma qamal qaumu. Tiado. Pasal nak tiado lah, buke kato sabit doh lah. Dulu qamal qaumu sabit berdiri oleh kaum. Ni dok lah, tidok sabit berdiri oleh kaum. Melainkenyo hok tak berdirinyo, saat ni tak berdiri. Mah kaum semuo tak berdiri weh. Tidok sabit berdiri bagi kaum, melainkenyo hok berdiri. Ha, ore panggil apabilo kalam sabit belum pado illa tu yo nafi, makno kato kalam selepah pado illa yo keno isbat. Pehe molek ni? Pehe molek? Jadi apabilo kalam sebelum daripado illa tu kalam nafi, bermakna kato bendo hok jatuh selepah pado illa adat istisna, yo keno sabit. Tiado berdiri oleh kaum, kaum tak dok berdiri, sore habuk tak berdiri. Ha, mako Zaid berdiri ko? Ha, Zaid tak berdiri jugok kerano dio ni. Dio setengoh daripado kaum, separuh pado kaum. Jawab illa Zaidan. Makno kato Zaid tu berdiri. Jadi kalu kito tengok mari, kalu kalam sebelum daripado illa tu isbat, bermakna kato lafaz jatuh selepah pado illa mustasna tu, yo keno nafi. Seperti qamal qaumu, telah berdiri oleh kaum. Kaum berdiri semuo. Makna illa Zaidan, makna benda hok jatuh selepah daripada lafaz illa, makna dinafikan akan dia. Illa Zaidun wa Zaidan. Apa makna illa Zaidun wa Zaidan? Hok ni buleh baca duo. Mustasna ngan illa, emo kito baca Zaidun. Zaidun ngan rafa'. Baca ngan rafa' ni, ore panggil i'rab iyo jadi badal pada kata al-qaumu. Tok molek? Ha, sebab dia kata jaza fihi al-badalu wan nasbu alal istisna. Kalu kita baca Zaidun, bermakna Zaidun tu i'rab jadi badal pada al-qaumu. Ha, sebab badal mengikut mubdal minhu. Wa Zaidan, kalu kita baca wa Zaidan, Zaidan tu jadi istisna. Deh, sebab dia apa? Beramal dengan ga? Amil yang beramal nasab ialah illa. Wa in kanal kalamu naqisan kana ala hasabil awamil. Ha, kita wi habis senoh ni dulu. Dan jika adalah kalam itu, ha, jika adalah kalam sakni naqisan, cacat ia, kurang ia, cedera ia, Apo makno kalam tu cedero? Yakni kalam yang tidok disebut akan mustasna minhu. Wah, itu. Ha, kale tam, yakni kale hok disebutkan mustasna minhu. Ha, kale disebutkan mustasna minhu, itu dikatakan gapo dio? Dikata kalam tu kalam tam. Adopun sebut kato kalam nakih, yakni kalam bi an lam yuzkar fihi al mustasna minhu. Makno kale tu tak disebutkan mustasna minhu. Jawab bagi in kana, kana, nescayo adolah iyo, iyo al mustasna bi illa, in kanal kalamu naqisan ni, kainan wa sabitan, adolah iyo ala hasabil awamili. Adolah iyo di atah kiro-kiro amil. Ha, keno kiro amil lah. Amil kok mano? Amil nok rafu', mako rafu' lah mustasna. Kalu amil nok nasab, ha, nok gapo? Nasab lah mustasna itu. Ala hasabil awamili, di atah sekiro-kiro amil. Apo sekiro amil? Apo nok no? Di atah sekiro amil. Kalu amil nok rafu', mako rafu' lah mustasna dengan illa. Kalu amil nok nasab, mako dinasab lah mustasna dengan illa. Kalu amil nok ke jar, mako dijar lah mustasna dengan illa. Syarif. Nahwu ma qama illa Zaidun. Ha, tengok ni. Kale ni kale tercacat ni, tak dok mustasna minhu. Mako kale ni mengikut amil, tengok. Ma qama illa Zaidun. Tiado berdiri melainkan Zaidun. Ha, Zaidun ketiko ni mustasna dengan illa. Tapi kale ketiko ni kale naqis, kale cedero tercacat daripado mustasna minhu, mako ore panggil mustasna illa, keno tengok amil tu perlu pado apo. Amil nok rafu', mako keno baco rafu' lah masalah mustasna tu. Ma qama, tiado berdiri, illa Zaidun, melainkan oleh Zaid. Makno Zaidun ketiko ni jadi fa'il lah, kalu kito kiro mari. Wa ma darabtu illa Zaidan, dan tiado memukullah oleh aku melainkan seore Zaid. Ya, aku tidok mukul melainkan seore Zaid. Wa ma marartu illa bi Zaidin, dan tidok lalulah olehku ko tepi-tepi Zaid. Ha, tengok mula. Ha, kito jadi kale. Kito weti senoh dulu, panje doh tu. Ha, lepah tu kito gi semulo pulo. Dio panje bab istisna, panje sikit. Ha, tengok molek. Ha, kito duk bicaro bab istisna nah. Ha, tengok. Bahasa istisna, nah, istisna. Ha, tengok dah masalahnyo al-bahsu al-istisna. Nah, ha, dah masalah istisna. Nah. Tak nok tanyo soale, tanyo mula, bab nahu tu tanyo mula. Kito nah, demo nok tanyo, kito buleh jawab. Jadi masalah bahasa istisna. Apo makno istisna? Yakni dale bahaso Melayu nok mengeluar, rati molek, dan nok menyepok suatu perkaro seperti mano? Seperti kito kato mengeluar hatoh padi daripado berah. Ha, masalah kito ngirik-ngirik padi, gibuh kele padi, kadi pun masalah irik lepah tu kele pun, bosok le kele, kele pun tubik berah. Tubik berah, kito ambik berah tu tapi ado hatoh duo tigo empak butir, kito ambik hatoh wak tubik daripado berah. Tu makno mengeluar, menyepok daripado berah. Kan? Wak tubik hatoh tu. Deh. Kemudie, tu nok wi pehe tu istisna. Daripado mano istisna? Ha, fi'il madi. Nok wi tahulah fi'il madi pado mano? Daripado fi'il madi istasna. Nah, istasna yastasni. Nah, yastasni istisnaan. Masdar ni. Istisna, ha, keno tasrih wi tubik lah. Dio tak tubik kito tak reti. Lagi pulo kito tak habih, kalu kito tak leh istisna, kito tak reti. Lagi pulo kito tak menghabisi di dale masalah kelimoh itu. Ha, sebab tu kito keno tahu bab saraf kito keno reti. Sebab tu kalu reti nahu sajo, saraf kito tak reti, saraf kito nok royak tak leh, makno kato pok tu ado tapi mok tak ado, kele nok wak anok tu tak leh. Nah. Pado pok, pok tu malah kato po ngan kelang lah, atau po mai piknik tak piknik lah, tapi mok tak ado. Tubik anok dak, sah? Ha, tengok kelang lah, atau po kikong tak kikong doh, ha. Akik berah guni, biaso yo, bereh. Tak. Nah, tapi mok tak ado. Tak tubik anok gak. Tapi kalu mok ado, mok langa subuh lah, tapi pok tak ado, tak tubik jugo. Ha, seolah tak kalu ado nahu, tak ado saraf, tak jadi gak. Kalu ado saraf, tak ado masalah nahu, tak jadi gak. Ha, sebab tu kalu kito kato istisna, kito duk caro nahu. Duk caro masalah nahu. Istisna ni daripado lafaz mano ke cubo kito tasrih. Ha, sebab tu nok kepado ayat Quran gapo nok buleh kito tasrih, baru yo jadi ore panggil menghabisi di dale ma'ani-ma'anil Quran, daripado pengertian-pengertian Quran, yo perlu kepado nahu dan saraf, ining alat. Ore sebab tu yo panggil ilmul alah, ilmu untuk jadi alat untuk nok kaji Quran dan hadis. Okey? Istisna daripado istatsna, yastatsni, istisnaan. Fi'il apo ni? Ni ore panggil fi'il mu'tal ni. Lagi pulo bab apo? Dio ni bab istif'alan. Ore panggil tamboh di atas sulasi mazid, sulasi mujarrad tigo haraf. Istatsna, istaf'ala. Pah gano tak baco istasnaya? Ha, gi caro lah ore panggil fi'il mu'tal. Asal istasnaya, patoh haraf ilat berbaris, baris patoh sebelum pado dio haraf baris patoh ko. Haraf sabit belum pado dio baris patoh, litaharrukiha wanfitahi ma qablaha, qulibat alifan. Istasna, asalnyo istasnaya, yastasni, asal yastasniyu. Nah, ha, mako berat domoh di atas ya, ha, fahuzifat dhammatu, dibuekan harokat domoh tubik kerano berat di atas ya. Jadi istisnaan, istif'alan, dah kan? Ha, ni pehe kelimoh tu. Ha, satu persatu kelimoh dio, istasna daripado istasna, yastasni, istisnaan. Ha, sifat yang mano? Fahuwa mustasnin. Misal maf'ul wa zaka mustasnan. Istaghni, istasni, la tastasni. Nah, kato lagi. Kama dio masalah istisna, makno kato kito nok menyepok satu perkaro supayo kito ambik harto padi wak tubik dale berah. Kama dio ta'riful istisna. Takrif, nok wi kena hakikat istisna. Ini satu perkaro hok ulamo nahu kito untuk nok mengenal, untuk nok reti daripado hakikat istisna ke? Huwal ikhraju bi illa. Ialah mengkeluarlah oleh mutakallim. Fa'il tak ado royak ni. Sapo dio mengkeluar? Mutakallim tu lah. Ore kecek tu lah nok mengkeluar daripado mustasna minhu nyo. Al-ikhraj, mengkeluar oleh mutakallim, bi illa, dengan ada istisna ialah illa. Au ihda akhawatiha, ataupun mengkeluar bukan dengan ada istisna illa saja. Salah satu daripada saudara-saudaranyo, saudara bagi illa. Gapo saudara illa? Daripada ghairu, siwan, wa suwan, wa sawa'in, wa khala, wa ada, wa hasya. Ikutlah salah satu daripada ada istisna. Tapi sebut apabila istisna, maka tersilalah dan terhambat retilah. Segera pehe illa ni lah ada istisna asalnyo. Ha, dah. Mengkeluar dengan salah satu ada illa ataupun dengan illa ataupun saudara illa. Ma laulahu, jikalau tidak adonyo, nyo ikhraj, tak ado keluar dengan illa. Ladakhala, nescaya masuklah ia, ia ma. Ma tu akan masuk fil kalamis sabiqi, di dale kale yang terdulu. Mano kito kato, qamal qaumu, telah berdirilah oleh kaum. Mako sebut kato kaum ni golonge yang ramai. Mako Zaid pun masuk dale kaum, Umar pun masuk dale kaum, Bakar pun masuk dale kaum, Abdullah pun masuk dale kaum. Kemudian kalu kito tak wari dengan illa Zaidan, nescaya Zaidan ni akan termasuk di dale kale sabiq. Mano kale sabiq? Kale mustasna minhu tu. Tapi apabila wari illa Zaidan, maka illa Zaidan tu menyepok Zaid tak masuk di dale al-qaum. Mano Zaid tak ado berdiri. Bukan berdiri tu lain daripada Zaid. Faham dah? Ha, tu ma laulahu ladakhala fil kalamis sabiq. Ha, tengok. Wa huruful istisna, dan haraf-haraf istisna. Ada untuk kita wak menyepok. Tsamaniyatun, ialah ada lape. Ada lape perkara. Puak ni dah. Ha, piyo nok wi mudah ingat. Piyo nok wi ngaji reti, mate miyoh, mate minoh, tezih kena ingat dah. Ha, lepah dah ni pasti. Kena wi ingat mate miyoh, kena wi ingat mate minoh, kena wi ingat mate izih. Lepah tu palo ike jange duk wak ama. Palo ike jange duk wak ama. Ase hok mase-mase sangat jange duk wak ama. Lepah tu lalu woh kain-kain tak dok tudung palo pun jange duk wak ama. Sapo dio ngapa mate doh, ngapa bendo-bendo doh, daripado kaedoh-kaedoh doh, keno patenyo. Nah, ketiko kito masuk jambe keno tudung palo, kito lalu woh kain kito keno tudung palo, ike jange kito duk make palo-palo ike sangat jange duk make. Lepah tu bendo mase-mase jange duk make, bendo becing-becing kure sikit. Kalu nok wi otok kito taje, getoh otok tu nok wi ingat lamo. Deh, sebab tu apo? Ku ngapa lupo, lu ingat hok awal, lupo hok hujung. Ingat hok hujung, lupo hok awal, kade hok tengoh tak ingat. Kano otok ku jadi benok? Buke otok kito benok, kito guno otok kito tak keno. Otok semuo bijok Tuhe wi samo yo. Tapi ore panggil perlu kepado ubate-ubate otok, keno make kace banyok. Lo ni haja beli kace make banyok. Duk sajo-sajo tak apo nok, rebuh ute kace, buh gare sikik-sikik yo. Make duk sajo, make sikik-sikik kali, sikik-sikik kali. Nak make kace apo? Insya-Allah otok kito ingak kuak. Tapi bendo ase keno pate, lalu woh kain keno tudung palo, masuk jambe keno tudung palo, palo ike jange duk make. Kalu pate sebab tu, kato Tok Kenali Kelate, kalu mung sakni nok wi mudoh ingak le ngapa, nok wi payoh lupo, mung keno pate bendo-bendo yang tersebut ini. Bendo ase jange make deh. Palo ike jange duk wak ma. Pah tu lalu woh kain jange duk lalu semato nok lalu takdok tudung palo, jange. Yo sebab sete duk situ. Yo main palo kito. Jago puok ngaji. Puok ngaji keno pate tu. Ha, kalu ore ngaji pate, insya-Allah ngapa gapo, yo ingak. Pah ni kito ni ingak mano lagi ni? Ingak maso duk ngaji. Ngaji ni 20 tahun doh, tapi duk ingak le palo lagi ni. 20 tahun doh ngaji ni. So. Kemudie huruf istisna ado lape. Yang pertamo illa, hiya ummul bab. Bab ni pokok bab, ummi bab. Makno nahwu qamal qaumu illa Zaidan. Wari illa Zaidan supayo nok menyepok tubik daripado al-qaumu. Tapi kalu tak wari illa, mako nescayo pehe kale al-kalam ni, makno kale Zaid ni. Ha, kalam Zaid, perkatae Zaid ni, gapo dio? Yakni termasuk di dale al-qaumu. Wari denge illa, illa ni lah menyepok. Nah, adat yang keduo, ghairu. Nahwu qaulika qamal qaumu ghaira Zaidin. Keno baco ghaira. Kemudie sini beruboh nasab, beruboh nasab, beruboh rafak, ialah di lafaz adat istisna di, buke di mustasna. Beruboh di adat istisna di, hok tu caro di belake. Ghaira Zaidin. Tiado gapo, berdirilah oleh kaum, melainke tak berdiri, lain pado Zaid. Zaid yo tak berdiri weh. Dah. Abih pate. Nahwu qaulika qamal qaumu siwa Zaidin, qamal qaumu suwa Zaidin, qamal qaumu sawa'a Zaidin. Semuo ni daripado mustasna denge ghairu, mustasna denge siwan, mustasna denge sawa'an, nah. Ha, sawa'un ataupun suwan, siwan ni, semuo mustasna dio majrurun, keno jar lah kok. Deh. Khala, ha, neh. Siwa, sawa'un, khala, ada, hasya. Ini daripado adat-adat istisna. Sebab itulah musannif kito ibarat. Ha, tengok. Musannif ibarat denge huruf. Ha, ibarat denge huruf. Ha, deh. Musannif tidok ibarat lah. Tiado ibarat. Tiado ibarat denge gapo? Denge kalimat. Ha, denge gapo? Denge asmaul istisna dok. Ha, kerano apo? Kerano kebanyoke dan aghlabiyah, nah, adat istisna, nah, daripado huruf-huruf, nah, daripado huruf-huruf, bukan daripado, nah, isim ataupun daripado fi'il. Ha, tapi ado setengoh duk khilafnyo, kato setengoh ado jugo adat istisna tu fi'il. Ha, tengok sikit lagi. Wal khulasatu al mustasna bi illa. Khulasoh, kesimpule masalah istisna denge illa. Tengok dah. Khulasoh masalah istisna denge illa sakni tu gapo dio? Ha, mustasna kito tahu dah lafaz yang dikeluar, disepok tubik denge lafaz illa. Adat istisna illa. Yunsabu, dinasabkan dio. Mustasna, jange lupo kito duk caro isi nasab. Yo keno nasab. Nasab ni satunyo wujuban, ai nasban wajiban, sebagai nasab yang wajib. Bilo ni kato mustasna nge illa, lafaz yang jatuh selepah pado illa, wajib keno baco nasab. Bilo wajib nok nasab? Idza kanal kalamu tamman mujaban. Apabilo adolah cakap pe tuture kale tu tam, kale tu kale tam. Lagi pulok mujaban kale musbat. Apo murad denge tam? Wal muradu bit tam huwal kalamu alladzi yuzkaru fihi al mustasna minhu. Yakni kale yang disebut di dale kale tu akan lafaz mustasna minhu. Wa bil mujab, murad denge mujab, huwal kalamul musbat, kale diisbat, kale takdok haraf nafi. Apo murad denge kale musbat? Bi allam yataqaddam alaihi nafyun au syibhu. Kale yang tidok terdulu di atah yo oleh haraf nafi dan pulok syibih nafi. Ana, nahwu qaulika ma qamal qaumu illa Zaidan wa kharajan nasu illa Zaidan. Tengok. إلا زيدا، إلا زيدا. وخرج الناس إلا زيدا. Ini wajib keno baco nasab mustasna denge illa. Lafaz yang jatuh selepah pado illa namo mustasnan. Lafaz yang disepok denge illa. Illa lah sepok daripado an-nas, illa lah sepok daripado al-qaumu. Mako lafaz jatuh selepah pado illa wajib keno baco nasab من المنصوبات, daripado isim-isim ternasab, tapi syarat kale tam lagi pulok mujab. Deh? Wajib keno baco nasab. Ha, mustasna denge illa. Dan setengoh daripadonyo kale tu harus baco nasab, harus baco jadi badal ibdal daripado mubdal minhu. Mano? وإذا كان الكلام منفيا. Kale manfi. Gapo kale manfi? Kale sebut arah nafi. Tapi mujaban. Kale tu gapo? Taman. Ha, dah. Kale tu manfiyan taman. Kale tu kale manfi, lagi pulok taman. Sebutkan mustasna minhu. Mano? والمراد بالكلام التام المنفي أن يتقدم عليه نفي أو شبهه. Yakni kale hok disebut didulu di atas kale oleh arah nafi ataupun syibih nafi. Pado mustasna nge illa ni جاز فيه البدل أو الإبدال من المستثنى منه. Buleh kito nok baco nge badal nah. نحو قولك ما قام القوم إلا زيد. Gano baco Zaidun? Yakni i'rab jadi badal pado al-qaumu. Sebab al-qaumu jadi fa'il. Mako fa'il keno baco rafa'. Mako mustasna nge illa baco nge rafa' sebab jadi badal pado mustasna minhu. Ataupun kito baco denge nasab di atas istisna. Macam mano? ما قام القوم إلا زيدا. Hok ni nasab di atas keadaan istisna. Ataupun kito kato kale tu kale nakis, kale cedero. Apo kale cedero? Kale tak dok sebut mustasna minhu. Hok ni على حسب العوامل. Hok ni keno kiro-kiro amil. Amil nok tengok ha. Sebut mustasna dok? ما قام, tak dok al-qaumu. ما قام الناس, tak dok. إلا زيد. Mako kale, ore panggil kale lagu ni kale nakis, kale cedero, kale cacat. Sebab tak dok sebut mustasna minhu, mako masalah mustasna denge illa, tengok kepado amil. Kalu amil nok rafa', mustasna keno baco rafa'. Kalu amil nok nasab, mako mustasna baco nasab. Tengok ni, nok nasab ni. وما رأيت, aku tidok napok, إلا زيدا, sebab amil nok nasab. وما مررت إلا بزيد, nok ke jar. Ha, tu gi tengok sekali gi, insya-Allah nah, kadar tu dulu male ni. Ha, lepah tu kito isok pulok kadar tu lah. Ha, kemudie kito, والله أعلم.